Phooj ywg sawv daws, kuv yuav los mus tham me ntsis txog cov khub niam txiv mus ua hauj lwm rau teb chaws Kaus Lim, teb chaws Nyij Pooj, los yog hauv yus lub teb chaws. Yuav tham ua sab sij huam tab sis tsis yog sab sij huam neej neeg os, muaj tiag tshwm sim muaj tiag, nej soj qab mloog kuv tham kom kawg. Es nej cov khub niam txiv, nej mus nej txhob coj li no na. Txawm hais tias luag tej twb tham tham nej twb hnov lawm, los nws muaj nws lwm txoj kev xav. Ho kuv tham no los nws txawm ho txawv qhov puav los nws muaj nws lwm txoj kev xav thiab, tham ua kev kawm hauv no xwb tsis yog tham dag ua si. Yog li no, kuv ho tham rau nej cov phooj cov ywg sawv daws, cov nkauj muam sawv daws hais tias tshooj YouTube no, ces muaj ib tug phooj ywg nws ho mus ua khwv noj khwv haus nram mab nram suav, ces yawg kuj hais tias yawg kuj rub sawv daws tej video coj los tso ua kev lom zem ntev tau ob peb lub hlis los yog tsib rau lub hlis no lawm. Ces yog li no, yawg tsis muaj ib lub sij hawm tawm los mus tham ib co dab tsi tseem ceeb thiab. Tam sim no tej zaum yawg hauj lwm ntau heev, yawg yuav tsis xav ua heev lawm, ces muab los rau kuv, kuv ho ua pom qab, ces muab los rau kuv ua tso es nim no lwm hnub yog hais tias ua muaj chaw mus lawm no los sis yawg nyiam ua los yawg mam ho ntxiv nyiaj rau kuv los kuj tau. Ho yog hais tias kuv ua es ho muaj chaw mus lawm, nim no kuv ho xav yuav no los sis ho ntxiv me ntsis nyiaj rau yawg lub nqi zog yawg ua xwb no na. Ces yog li no tshooj YouTube no tam sim no los nyob rau ntawm kuv no lawm. Yawg khwv khwv yawg tsis ua lawm, nyob rau ntawm kuv no lawm, ces npaum yog kuv tug lawm na tej zaum nim no yuav tsis yog yawg li lawm. Nej leej twg ho los pom no los sis nej ho los nrog caum nrog txhawb nqa nrog mloog thiab, kuv yuav tuaj caum nej, yuav tuaj txhawb nqa nej, yuav tuaj saib nej sawv daws thiab nyob rau tshooj YouTube tshiab no. Yog li no, kuv yuav los tham me ntsis txog ntawm cov khub niam txiv mus ua hauj lwm txawv teb chaws. Muaj ib khub niam txiv kuv yuav tsis hais npe tsis hais zos, hais npe hais zos los zoo nkaus li tshawv tshawv mloog thiab, ces yuav tsis hais npe tsis hais zos na, tab sis tham muaj tseeb tshwm sim muaj tseeb os. Khub niam txiv no nkawd kuj nyob teb chaws no, ces nkawd hais tias, o, koj txiv, ua li cas zoo nkaus lawv cov mus khwv noj khwv haus nyob rau teb chaws Kaus Lim, zoo nkaus li khwv noj khwv haus raws siab xav thiab lawv mus ib ob xyoos los zoo nkaus lawv los yuav tau tsheb ua tau vaj tau tsev, hais tias tau nyiaj kawg no lawm, nyiaj hlis siab kawg no lawm, seb koj wb lub neej wb yuav ua li cas? Ob niam txiv sib tham li no, ces tus txiv txawm hais tias, yog wb tsis mus es wb pheej nyob li no xwb no ces lub neej yuav txom nyem, ces mus los mus xwb. Kuj muab tej me tub me nyuam tso tseg rau niam pog txiv yawg ces mus los mus xwb. Nkawd ob leeg thiaj li uas nyiaj tsis txaus thiab ces tau mus txais kwv tij neej tsa me ntsis nyiaj sib ntxiv kom txaus ob leeg mus. Nkawd kuj mus kawm, kawm lus kawm ntawv tau muaj plaub lub hlis, ces nkawd kuj tau mus khwv noj khwv haus nyob rau teb chaws Kaus Lim. Mus txog rau teb chaws Kaus Lim, ces thaum mus teb chaws no mus no ces lawv ib txhia lawv kuj hais tias yog tus niam, tus txiv tsav tsheb no ces tus niam kuj tau ua hauj lwm nrog tus txiv ze thiab. Ho yog tus txiv tsis txawj tsav tsheb no ces tej zaum tus niam yuav tsis laib ua hauj lwm ze, nyias mus ua nyias. Ces nkawd kuj txiav txim nyuaj kawg nkaus hais tias yog niam nyob txiv mus no ces nws yuav muaj hauj lwm tshwm sim txog kev sib nco txoj kev niam txiv. Ho yog ob leeg mus los yog tias txhob nyob deb deb nyob sib ze no ces mus ua hauj lwm ces mam li sib nco los mam li los pw ua ke xwb no nkawd sab laj. Tab sis mas thaum mus teb chaws no mus txog rau teb chaws ntawd ces tsis tau nyob ua ke, tsis tau pw ua ke, vim rau qhov hais tias mus txog ces tsis raws li lub siab xav. Txiv mus nyob txiv ib lub xeev, niam mus nyob niam ib lub xeev. Txiv mus ua txiv ib yam hauj lwm, niam ua niam ib yam hauj lwm. Ces tsis muaj sij hawm sib ntsib lauj. Los ntawm ua niam no txiv qhov chaw los rau niam qhov chaw ces twb yog ib hnub kiag los yog. Nyias nyob nyias ib lub xeev na. Ces yog li no, tus niam thiab tus txiv no txoj kev niam txiv tsis sib cuag lawm. Txiv neej no mas hais tsis nraim rau nej tsis dag rau nej kiag hais tias peb txiv neej mas taw ntev taw ntau. Tej thaum kawg nkaus hais tias ho nco poj niam los nws yeej muaj nws tej poj niam nyob tom tej li. Qhia kiag lub ntsiab no rau nej tsis zais kiag na. Txog txij luag ciaj tau neeg luag mus lawm tsheej xyoo es luag ciaj tau neeg los luag mus ua laj ua kam, lossis luag mus ua thab ham mus ib puas tsav yam hauj lwm lawm tsheej xyoo es luag ciaj tau neeg los nws taw ntev taw ntau nws muaj nws nyob puag tom tej rau txiv neej lawm. Tab sis poj niam no mas nws tsis thooj li ntawd. Yog nws muaj txiv lawm no ces nws yuav coj tus tus kom lub neej txhob puas no ces nws kuj nyuaj heev rau nws tus eej kheej. Ho yog nws coj tsis tus no ces lub neej yuav puas thiab no ces nws kuj nyuaj heev no rau nws tus neeg na poj niam na. Yog li no, ib leeg nyob rau ib lub xeev ces sib cuag tsis tau, nyob nyob tsheej ob peb lub hlis tsib rau lub hlis los tsheej tog xyoo mam li los nrog pw ib nyuag hmo ces rov qab mus xwb. Ces poj niam yeej tsis zoo siab li na, nrog pw ib hmo xwb nws yoo txog nim no tsheej tsib rau hli es los txog koj pw tib hmo xwb ces heev kawg kiag ua ob zaug xwb na. Ob zaug peb zaug mas twb yog muaj zog. Ces rov qab mus lawm, mus lawm tsheej plaub tsib lub hlis ces, ua yus thaum nqhis ces twb nqhis nqhis lawm thiab, qhuav siab qhawv thiab no na. Hais muaj tseeb os, tsis yog hais lus dev lus npua na. Hais muaj tseeb tshwm sim los ntawm tib neeg txoj kev xav. Yog li no ces tus niam no txawm muaj cov hluas nraug khwv noj khwv haus, mus teb chaws no mus nrog lawv khwv noj khwv haus thiab. Ces ob tug txawm sib nyiam sib deev lauj. Sib nyiam sib deev ces mus ua hauj lwm los mus ua ke, noj haus los noj ua ke. Muaj tej thaum ces thaum ntej ces kuj nyiag sib deev. Mus khwv noj khwv haus tom liaj tom teb los nws kuj mus nyiag sib deev nram tej qab teb luag teb tej los nws yeej mus li ntawd li lawm. Tsis tas li ntawd, muaj tej thaum los nws yeej nyiag ntshis sib deev, pw rau tom tus txiv chav los yeej muaj, mus pw tom tsev so los kuj muaj, tus txiv ho los pw ze rau ntawm tus niam chav los kuj muaj. Yog li no, thaum ntej ces ua tsis pub leej twg paub, tab sis ua tom qab no ces sawv daws paub tag ces tsis zais li lawm yom. Xav tias niag txiv nyob deb deb tas zog, nyob ib lub niag xeev deb deb li no ces niag txiv yuav tsis paub, yuav tsis muaj leej twg qhia ces nws yuav tsis paub no na. Ces ua thiab ua ces yuav tsis khwv lauj. Nws xav tias, o, yog wb pheej ua li no ces tej thaum muaj leej twg ho paub es lawv ho qhia lossis yog hais tias li no ces wb txoj kev sib hlub no yuav tsis ywj siab. Ces cia uas nim no hu xov tooj nrog tus txiv sib tham. Nkawd ob niam txiv kuj hu xov tooj sib tham mus los, ces tus niam cia li tsis kam yuav tus txiv li lawm. Hais ub hais no tuaj li ntag, tsis paub hais, tsis kam yuav xwb. Txoj kev niam txiv yog nyob ua neeg nyob yog tias ciaj neeg zoo li no xwb ces nyob tsis tau li ntag. Tab sis mas twb yog nws twb deev tau tus hluas nraug ntawd ces nws lub siab twb kho siab khuav tshuav tuag rau tus hluas nraug ntawd li os. Ces nws kev puas tsav puas yam rau tus txiv ua tus tsis xav yuav li lawm xwb. Ces hu thaum twg mus ces sib ceg, hu thaum twg mus ces sib ceg sib hais xwb. Ces tus txiv, nim no tom qab no ces tus txiv kuj xav hais tias, o, yog poj niam pheej hais li no mas tej zaum poj niam yuav muaj hluas nraug los tsis paub lauj. Ib leeg nyob ib qho deb deb no ces nyob nyob yus mus nrog pw tib nyuag hmo yus los xwb ces ntshe nws yuav muaj hluas nraug lauj. Yog li no thiaj li hu xov tooj maj mam nrhiav tej kwv tij phooj ywg nyob ze ib thaj tsam ntawd hu xov tooj noog lawv kom lawv pab soj pab nrhiav pab saib seb yog li no nws puas muaj qhov txawv txav li cas na. Yog li no cov phooj ywg thiaj li muab saib ntsia los mus no ua cas muaj qhov txawv txav nkawd tau ua ke, tej thaum tau muaj pw, cov chaw pw los noj hmo tag nws kuj mus pw txawv thiab no ces cov phooj ywg twb paub tau zoo qhov no ces cov phooj ywg thiaj li hu xov tooj rau yawg hais tias, tsis khw lawm na koj yawg na, koj tus poj niam ces tsis khw lawm, seb koj puas los laib ces kawg los muab soj me ntsis seb puas ntes tau xwb. Ces yawg thiaj tias, yog li no ces qhov nws uas tsis kam yuav nws npav nrauj ces ntshe yog li no, ces cia muaj sij hawm tso mam li los soj no ces yawg thiaj li nrhiav ib lub sij hawm los mus soj. Nrhiav lub sij hawm los soj ces los txog ces yawg txawm sib hu xov tooj sib tham me ntsis nrog tej phooj ywg hais tias, koj saib na, koj saib seb uas noj hmo tag seb nkawd puas pw muaj qhov txawv txav li cas, yog tias pw muaj qhov txawv txav li cas no ces koj hu rau kuv, kuv mam li los ntes xwb no na. Ces ua cas noj hmo tag ces txawm pom tus niam mus nrog tus hluas nraug pw lawm no na. Los xyov yog tus hluas nraug los nrog tus niam pw no mas tham tau li cas nej mloog li ntawd. Ces yawg thiaj li hu xov tooj lossis yog sau ntawv rau nim no tus pog no tus txiv na yom. Nkawd uas tau pw ua ke na, seb koj puas los laib ces los saib no na yom. Ces yawg kuj los saib, los txog ces ua cas tuaj nraum zoov mloog hauv tsev no kaw qhov rooj tib si, tuaj nraum zoov mloog hauv tsev cas ua pa hlob pa yau hauv tsev tuaj li thiab lauj. Txawm siv ntsaj suab puav hauv tsev tuaj li thiab. Ntshe nkawd tseem tab tom ua nim no ua hauj lwm txog tog ntag los. Ces tsis khwv lauj. Yog li no mam li mus hais cov phooj ywg sawv daws ua txuj los mus tsa es kom nws txhob paub. Tsa hais tias muaj hauj lwm tseem ceeb no kom nws txhob paub, tej zaum lawv twb npaj tej tswv yim no txaus txaus thiab na. Ces tej phooj ywg thiaj li los mus tsa ces tsis paub ua cas ces yawg cia li sawv tsees los mus qhib qhov rooj yom. Tab sis mas tej zaum mas nws twb ua hauj lwm tiav lawm, ho tej thaum no mas nws tseem tab tom sam sim ua hauj lwm los yog kawg muaj neeg ces rho hlo ces mus lawm thiab xwb. Mus qhib qhov rooj tej los kuj muaj thiab. Ces ua txog qhov kawg tej zaum kuv yuav piav tsis raws li sawv daws txoj kev xav na. Txog qhov kawg ces nkawd kuj sib hais sib hais mus mus los los ces sib hais tsis haum li lauj. Twb paub zoo zoo hais tias sib hlub hauv txaj hauv chaw lawm tab sis tsis lees thiab, noog los tsis lees thiab, hais mus zaj twg los tsis haum thiab. Tab sis twb muaj tej kwv tij phooj ywg sawv daws pom hais tias sib hlub ntev los lawm, tab sis pog yeej ntshai tsam lub neej puas thiab ces kuj hais tias tsis tau sib hlub li, nyuam qhuav los zaum sib tham xwb thiab no. Tab sis txog thaum kawg nws kuj lees qhov me ntsis, ces muab sib tham mus los ces cia li ua tus tsis, nim no, tsis yuav tus txiv lauj. Lub hauv paus nws hu rau xov tooj nrog tus txiv sib tham ib leeg nyob ib qho mas nws yeej hais tias tej zaum yuav tsis yuav tso es nws yuav ua neej nyob rau teb chaws txawv teb chaws. Nws yuav leej twg los kav liam nws, nws tsis yuav los kav liam nws. Ho tus txiv ces yog sib nrauj tag ces tus txiv nws yuav nyiam mus tsev los nws mus nws, kom thiaj li ywj siab thiaj tsis muaj qhov khuam tes khuam taw no na yom. Ces txog thaum kawg kiag ces cia li npav hais tias sib nrauj xwb ntag, yog zoo no ces sib nrauj. txog thaum kawg lub neej puas tawg tag. Mas tsis paub hais tias seb niaj hnub no nws ho puas muaj lub neej zoo ua li cas. Tus hluas nraug ho lam dag txoj kev hlub xwb los puas yog hais tias nkawd twb los ua txij ua nkawm sib hlub lawm. Yog li no, zaj sab sij huam no los xaus li no xwb. Nej leej twg hnov los sis nej ho txhob xav li cas rau kuv thiab. Kuv tsis hais npe, tsis hais zos, tsis hais xeem, ces kuv xav hais tias yuav tsis siab nej leej twg. Tham ua kev kawm xwb, nej cov tub cov nyab cov ntxhais los sis cov tub sawv daws mus khwv noj khwv haus rau lub teb chaws twg los nej tseg txoj kev no, nej txhob ua mus txoj kev no li txoj neej neeg no na. Yog yuav mus txawm ob leeg mus, yuav nyob yuav txom nyem ob leeg txom nyem. Yog nej lub neej nej xav hwj, ho yog nej hais tias kuv tus txiv los kuv tsis tshua xav yuav los sis kuv tus poj niam kuv tsis tshua xav yuav no ces niam mus txiv nyob los tau, txiv mus niam nyob los tau. Ho yog nej tseem xav yuav xav hwj tub hwj ntxhais no ces yuav txom nyem los kav tsij nyob twj ywm. Ho yog xav muaj ces ob leeg mus. Qhia li no rau nej sawv daws na. Yog cov poj niam siab ntsws ruaj tiag tiag ces txiv nyob ib xyoos pem tsev no tus niam mus los tus niam txawm mus deev hluas nraug tes puav lawm los nws yeej hwj lub neej zoo zoo yeej tsis puas. Ho yog hais tias lub neej yeej xav puas no ces nws mus hlub tau tus tom ntej ces nws yuav zoo tshaj lub neej nrog tus niaj hnub sib cav sib ceg los sis tus dhuav rhuav, yus yeej niaj hnub sib sib rhuav thiab ces koj mus sim tau tus tom ntej ces luag hais lus zoo li zoo thiab luag txoj kev hlub loj li loj dav li dav ces lub neej yuav puas yuav tawg. Tsis hais khub twg nej mus ceev faj tej no, lub neej tom ntej tsis cuag lub qub na, laj luam zoo thawj ntsug. Nej nco ntsoov luag tej laus luag hais lo lus tias laj luam zoo thawj ntsug. Thaum lawv tsis tau paub lawv ua nyuam qhuav ib leeg ob leeg ua xwb, ces koj mus ua ces tau noj na. Kas lais loj kawg nkaus tau noj kawg nkaus, thaum sawv daws paub coob es koj los ua kuv los ua lawm ces tsis tau noj lawm. Laj luam zoo thawj ntsug, nej nco lo lus no coj los mus siv rau ntawm nej lub neej ces lub neej yuav puas tsis tau thiab. Mam sib ntsib dua.